خا هو ريو ده خا سيدا لوبريجيشن سيستم كي واحد سيستم تشيري على بروبرتي انجريدز على سيركت على بامب على جيتس على فلتر على كولر على انسبكشن على بريشر تيست كازز اوف لو ار لو هاي ار لو على بريشر او على بامب لير لوبريكيشن دا وز وي 8 انجن مو دا شو کرے وی 8 دی وی 6 تے ال کولر کم دے لے کے دے لو گورے ال فلٹر دا گورے ال پمپ دا گورے ال سٹینر کیم شافٹ ٹائم ال کنٹرول دا ٹول باب دا ٹول دے لے ها this way oil is the life blood of the engine oil is the life blood of the engine matlab aise the singa che dum insaan da para wheel zarurat thi circulation da ka khati jinda the oil zarurat thi oil cannot be compressed oil compress ki di nashiha aga ar ke thamma ya da aga na compress ki ko buji ka hydraulic thi ko oil li ko petrol da na compress ki ha So when it forms a thin film on engine components, they was for say detail ke liye. Sath mein bataye ki bata sawal hai ki the film juri ki bata kono mazbooti. Jada pa yo bata da part to bata wala hai dasna takla hui. Aaga shidan da ki clear show. Che oil compress ki ki na pati wala chakam thin film jur shi da a hobo na compress ki. Aba aga ba aba na compress ki ki na پدی وجہ باندې ما ایل فلم برقرار وی سو سو وین اٹ فارمز ا تین فلم چکر دا تین فلم شکل اختیار کی سو سشی سیاری ایل یعنی الا ایل تین فلم پتلا ته شکل اختیار کی نا نا کمپریس کیگی اون ان انجن کمپوننٹ پسا باندې تے انجن پپور دو میس بیا پوردا باندې اٹ کیپس देम فرام کنٹیکٹنگ ایچ ادر او دا کم چې دا ال فلم دی دا پردی یو بل نه جدا ساتي څه ساتي جدا ساتي لکه ماته څه ویچ سره خوېږي په خوېږي د فرش او د پیمنس کې د ابو ته راشي د ابو الکه ګاله څومره درودي ګاله درودي کې نه وي خو چې کله سره روډ نه دی یا نری غونډې کې ډېر خرابې ګریپ نه وي وایي کنه خو دا ال فلم دومره یا واټر فلم یا واټر کم ته دی کنه دا دومره خطرناک شي ځکه اول دا اولی برقرار دي دا کمپرس کیږي دا څنګه کیږي آئل کمپرس کیږي نه نو موږ کتل یو پریکټیکل موږ کړو کار کنه موږ کړو 10 10 دکمل لا دا پاس کړل دا کمل پاس کړل وای چې دا لیکوډ کین ناٹ بی کمپرسڈ ما یاد کو دبایا اوس هوا دا هوا کمپرس کیږي ډیر هوا ته پلیکټر کې یو دی کول شي او چې ګلاس کې څومره وبره دي دوم رو بو بده کرا دي نه سیوا بو
پدې کې نشي راتلی کته ډېر وسره دورو دوی ودا ربي وي خوراتلی وبد نشي لټلې بدل نه پدې کې په 1 لیټر لیکوډ راځي کا پېټرول کې اگر ډیزل کې اگر سی سیوا باندې شي راتلی په خبره پويږي دې وایي چې پدې وجه باندې چې کله آیل فلم جوړ شي د دوه پردو مینس کې نه غا نه کمپرس کیږي نه برقرار وي ځما ځین کېم نه کنسو یې نو خوښ کړو باید دوه نړۍ ته وي دا په کله کې لګ ټکراوي او سره سيزو ډیر ځین کا دې سوي اټ کیپ دیم فرام ای کنټاکټر وا ایچ اذر او دا یو بل نه جدا ساتي برزي اف ان انجن کمپوننت از سټریټ فور آل For just a short period of time, irreversible damage can occur. Consider the purzi, if an engine component is starved, matlab, the purzi yobal sara bana hairaz ulegi, aw yaj jalubi, for oil for just a short period, to short period da faru, time irreversible damage can occur. The short period da faru, the purzi chata yoze ushu ulegi aur uchaligi, the irreversible damage can occur. Thus, damage ba akal shi chalo irreversible, چاغه واپس کیږي نشي اوبه خرابيږي مطلب که څنګه کرا خراب شو irreversible کنه irreversible چاغه واپس کیږي نشي اوس نه کټم دین ټیم irreversible دی یاره تاسو وا زه واپس بلیا سره راوړم شو واه کټم کولا نه خبره کوي دی وایي چې کله یا پروزي د ټین فلم د بغیر یو ول سره بالا هراس تکرو شو دا به به چې کوم نه خرج کوم شو دا irreversible irreversible The purpose of the lubrication system is to be certain oil is constantly supplied. Come to the lubrication system, maqsad de nagadi constantly supply, matlab barahiras rawan supply to all components to report hota that engine that require it. Come for hota thi lubrication ho pakar hui. The lubrication system da maqsad de چکه مه پرده مووی بلید اغیتا کانستنتلی مطلب جاری اغیتا د فیول سپلای ضرورت وی ها خبره پوی ایت پمپ اایل تھرو اوټ د انجن دی په اون انجن کې اایل پمپ کوي دغه چې دمو زړه دی انسان سره څه کوي پمپینګ کوي بلډ سرکولیشن کوي چکه دا پمپینګ وزريږي بس خبره ختمه دی ما د سپلای وزري دا بس خبره ختمه فور شارټ پیریډ کوم معمولی لیک پیریډ د پاره هو دا خبره پوهه چهره اٹیک راځي نه چلوشي مینه وځي کی کنه هارت اٹیک چهره شي چلوشي کله چې د آیل سرکولیشن کومه د وینې لارې نه یو لار ته بلاک را بلاک شي چې بلاک شي نه سرکولیشن ودریږي او زړه پټاو شوش نه یا دنه بس لیک شي ختم شي ودریږي خبره پوهه بیا څه وایي ها It pumps oil. The oil pump it through the engine to small passages and tubes. The oil pump it to small passages, very very large, and tubes or very very tubular. In the engine, engine block, in the engine block and cylinder head, engine block key or cylinder head. Wait, I just want to clear you. Hello, yes sir. Wait, my dear. البنطه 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 البنطه
Ha. This component and passage make up the oil circuit. Come to the two layers of the oil filter. So that's good. Then the third one is oil circuit. Third one is oil circuit. Yes, the oil circuit start with the oil pan or some oil circuit start key with the oil the loop in or some the oil pump. Draws and pump raki oil. Ramat nab the yoga na bal deta. Like a munchi gala. Then the yoga na bal deta raka ka the mu dra a line. Drying. Yoga na bal deta muju. Rashakan. The oil pump draw oil from the pan through a pickup screen and filter. Pickup screen matlab al pump kya hai? The oil pump or draw oil from the oil pan. The oil pan na oil raka hi oil pump or through a pickup screen and filter, the comes channel over here. Na hai yaar. That's the way. The oil is then pressurized. Oil pressurized and sent to the main oil passage. What you read? Main oil passage. Come to the game room where you are. From here, the oil flow through a multitude of circuits and passages to feed various components and moving parts. Now, the reason is the oil passage comes oil supply. Agasati. अगर यार पदी लार गुजरों का ने से कहीं फीड मतलब पहला फीड मतलब कल जब हम वाई जब मोर बच्ची ने प्यार किया तो ब्रश फीड प्यार सीनो वाले अगर कोई ब्रश जैसे वाई जब आए हम से कहीं अगर फीड कहीं वेरियस कंपोनेंट एंड मूवी पार्ट के लिए ना वेरियस कंपोनेंट का कम चिन्ह रहे मुश्किल पुर्जीरी एंड मूवी पार्ट और कम से मूवी पार्ट पार्सिंग Eventually, the oil ran back to the oil pan to start the journey all over again. Eventually, matlab, eventually, bar bar the oil ran back. Kam je oil lubricate, for the lubricate, na kam je desi. Wapas ba? Oil pan desi to start the journey all over again. Chida chakar dubara hui. Ba khabar apni ne? Huh? Спасибо.
خبر ادا کرنا دا آئل پمپ از ڈریون آئل پمپ ڈرائیو کی گی ڈریون کی گی بائی دا فرنٹ شافٹ آف دا کیم شافٹ کم چیز دا کیم شافٹ مخ کے شافٹ تے بیچ پہ پلے لگی دلی یا پلے پہ لگی دلی بیا کر کم چیز کرنک شافٹ ہی کرنک شافٹ نبار جو شافٹ رہو تھی کر کم چیز پلے لگی کم چیز آگے آدم پہ لگی دیتا ہوئی فرنٹ شافٹ دیتا ہوئی آئل پمپ ڈرا آئل فرم دا آئل پین دا آئل پین دا تیل رکھا گی اینڈ ڈائریکٹ it through the oil filter aur oil filter se legi then on to the main oil passage aur again apart the main oil passage the end the cylinder black to cylinder black not so when installing the timing cover check the timing cover lage it is important da zaruri da to remember chita ta yaad bhi to install the o-ring of the oil pump and oil filter check am zero o-ring o-ring matlab pe jaise change kya na install ke No, I'll press the main result. If the O-ring are not installed, so, chale, O-ring would like you. So, just like you, pressure bar, do you. Take that with your key. Yes, sir. Can I say, okay, but all the units are going to be ready, you know? Yes, sir. Can I say, okay, but I hit one, I have not already to go, I will make it very good, you know? Yes, sir. Can I say, okay, but I hit one, I have not already to go, I will make it very good, you know? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Clear? Yes, sir. Clear? Yes, sir. I'm going to put it in the post. I'm going to put it in the post.